Россияны Укатын Академията Саха СССР түрттеметі сүйіс ұлын көрсе республикаға 5 сыллақ экспедиция тәрен ұйтар. Маннанан 5 миллиард сол көбейі түрбіттіра. Экспедиция қаддық барын ерін коллега Мелезиду Ета Василиева сейлі кәпсир. Лиза Айтюке әнен тылы еқа беребіт. Максим Итюкенен. Бу 5 сыллах научный экспедиция республикага оңорон тахары, транспорт, онна энергетика, инники сайдытын билим өттүнен ыйен керден берер соруктах. История бүгін сегеттаққа республика сирин байын, отын махын, кылын сөйлін, бұғатын барейгетін хабар бастықы кен экспедиция түгінші тоғысы сүрбе 5-30 сылларға Максим Амосов көңілі әхінден барбыда. Ол чинчі үтіміге республика инники социально-экономической культурной олғыр наукаға онна өрәғіріге сөғымер үктел түхі болбыда. Түхіде тоғын сыла астар ұчуынайдар ол экспедиция чақчыларғар сибиденелергер білігін да олғыраллар. Қазда онынан сыла аспытын кәніне еккес экспедицияны ұтыққа ден отшыларға Илдархан Егор Борисов 2014 сылаққа әтей көтіқ бүті. Еккес сыл білімнен еулеті бар бұта, онтон бастығы қағылар 2016 сылаққа сағалам бұттыра. Туста қоля маңнайгі түхімағар 2016-та 17 сылаққа ұтылы бұта. Оннан ан миллиард 200 миллион көрілі бүті. Онтон федеральный қағынаттан 900 миллионтен тақсы солқобай, онтон республика 200-тен тақсы миллионы тұрбыта. Маны тәңе Хотугулу үліңі федеральный университет 100 миллионы бербіте. Бұ үлі тоқ түміктәғі. Лена ұстын экспедициялары ұттывыт, наушындай үліхеттер, онна хамай кехи үйірері бар оғылыру, Оскола оғылырын етінне түмәммет ете экспедициялары ұйтағы дәуіт. Сүрінден анализ бұғынан барды. Ол анализ әме олыс ұлақан ғылталақ тоғы дейтаққа ете анализ түмігінен де бұ қая орионнарға, қая плащаткаларға беге ете үлілер бізден ұйтағы дейін. Экспедиция саха сірігер 5 қайысқанан 5 зонаға ұйтылар. Онна анал полигонлары тұппұттар. Онуға сүйіс научнай бірек бәлемдемет. Чинчиі 2-тінші сүрбекке сылға саха асысыр түріттемете сүйіс сылғыр түміктен еға. Экспедиция түмігінен Қостонор байдақ Сирсапас фондын түрітті өқтірі. Үксаллақ бұғымайғы содылын атшытар механизмнары табылы өқтірі. Хотугу ағыя қақсаннақ норуат тылын онна культуратын қарыстыры концепцияңға ғылуы. Экономика, джондор обиета, экология, транспорт, логистика әйгеті сайдыға. Максим, етіндерім бұқырдық. Лиза мақтанабыт, салғы сонынар бұдар келебіт.